deng ini. Jadi yang daftar nama semua itu yang ada yang seng maeng, orang ada yang seng maeng. Ini dong. Kalau main ini toh, habis katong. kawan. Seru e. Jelas e? Jelas. Istirahat semua terakhir. Ini memang paling kejam nih. Tiga, satu, dua, tiga, empat. Bahkan kita di kamera ini kan jelas kan? Woi, placement. Sebenarnya. Dia begini, begini. Tenang, tenang. Dipukul karena. Hasan. Oh ya, nih. Dua kali lagi katong. Masih ada waktu. Bisa, bisa. Lapangan mahal.